Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bi ulumihi fid dar. Mas'alatul istikhlaf, bermula ini adalah masalah istikhlaf, menggantikan imam atau khatib yang mendapat keuzuran sewaktu melaksanakan tugasnya. Wahia masalah istikhlaf ini idza kharajal imam minas shalah fayajuzu ay yastakhlifa rajulan yutimmu salatah wa yusamma khalifatan walahu halatani taratan yakunu fil jumu'ati wa taratan yakunu fi ghairiha. Apabila keluar si imam daripada sembahyang, batal imam umpamanya. Sembahyang hanya rakaat, batal sih. Fayajuzu ay yastakhlifa rajula, boleh si imam itu mengangkat penggantinya akan seseorang laki-laki yang menyempurnakan sembahyang si imam itu. Wa yusamma khalifatan, si laki-laki itu disebut ngarannya khalifah. Walahu, dan baginya halatani, ada dua keadaan. Taratan yakunu fil Jumat, kadang-kadang adalah itu pada sembahyang Jumat. Wa taratan adalah kadang-kadang dia fi ghairiha, pada selain Jumat. Ada perbedaan hukum. Sembahyang Jumat bang, kalau batal imam bolehlah minta ganti. Jadi yang pertama yang dibahas oleh musannif di sini adalah al-istikhlaf fil Jumat, menggantikan pada sembahyang Jumat. Ala salasati anwa, atas 3 macam. Yang pertama al-istikhlafu fil khutbah, minta gantikan si imam akan seseorang di dalam khutbah. Yasihu, ini sah. Imam sudah alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, menjadi imam. Sampai di pertengahan imam asa lain, bisa misalnya uzur sakit atau batal wudunya, imam boleh menunjuk salah seorang yang di muka ini untuk maju menggantikan si khatib ini, menggantikan khatib yang sedang berkhutbah. Wa yusyaratu fil khalifah, disyaratkan pada orang yang menggantikan itu ayyakuna, bahwa dia qad sami'a, mendengar ma madha minal arkan, yang telah lalu daripada rukun-rukunnya. Jadi syaratnya nang mengganti ini mesti nang mendengar mulai pemulaan khutbah. Jadi imam khatib turun dari mimbar, naik menggantinya, naik mengganti, sambung aja mulai awal lagi, sambung aja kemana sambungannya. Boleh yang demikian itu. Syaratnya tadi apa? Mesti mendengar dari awal si pengganti ini. Khutbah si khatib, tonton khutbah pertama rasa kada nyaman lagi awak, menggatar umpamanya napa kah atau batal kah wudu, menunjuk si khatib akan seseorang untuk menyambung khutbah nang kedua. Nah itu boleh, asalkan si pengganti ini mendengar dari awal khutbah pertamanya. Yang kedua al-istikhlaf bainal khutbah was shalah, menggantikan antara khutbah dan sembahyang. Yasihu bi syarti sama'il khalifah jami'al arkan, meminta gantikan si khatib antara khutbah dan sembahyang boleh, dengan syarat mendengar si pengganti sekalian rukun. Mestinya orang yang jadi khatib itu sekaligus jadi imam, itu afdalnya. Bahkan sebagian ulama ada yang berpendapat orang yang jadi khatib itu mesti itu juga yang jadi khutbah, kada boleh tidak. Kalau mazhab kita Imam Syafi'i, nang jadi khatib itu afdalnya imam, jangan imam nang lain, afdalnya. Tapi boleh
si khatib ini begitu tuntung khutbah pertama, tuntung khutbah kedua, orang kamat, boleh si khatib ini menyuruh orang lain jadi imam. Inya kada jadi imam, khutbahnya aja itu boleh. Syaratnya apa? Syaratnya nang ditunjuk ini inya mendengari khutbah seluruhnya. Nang orang ditunjuk menjadi imam ini mendengari khutbah Jumat seluruhnya dari awal sampai akhir. Pengertian mendengar itu ujar menurut sebagian ulama mendengar bujur. Berusia ditunjuk nih orangnya mengantuk khutbah tadi. Yang ditunjuk nih berusia mengantuk, ada mendengar lagi khutbah. Orang kamat bangunan disuruh jadi imam. Nah, ini masalah. Menurut sebagian ulama kada boleh ini. Karena dia kada mendengar khutbah tadi, teguringan. Jadi mesti nang jadi imam ini orangnya kalau lain khatib bujur-bujur mendengar khutbah itu seluruhnya. Yang ketiga al-istikhlaf fis shalah, nah menggantikan dalam sembahyang. Walil khalifah arba'u halatin, bagi orang yang menggantikan imam ini ada 4 keadaannya. Yang pertama ayyakuna qabla iqtida'il khalifah bil imam, bahwa adalah dia sebelum mengikut si khalifah dengan imam. Fayamtani'ul istikhlaf mutlaqa, ini tidak boleh menggantikan mutlak. Umpamanya si imam ini Allahu Akbar sembahyang nang di belakang nih belum lagi mengangkat takbir, belum mengangkat takbir. Imam iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, belum juga mengangkat takbir lagi nih yang di belakang sidin nih, batal imam. Nah kada boleh nang belum mengangkat takbir nih maju mengganti, kada boleh. Nang mengganti ini mesti orang yang sudah mengikut imam. Nang mengganti mesti orang yang sudah mengikut imam. Kalau nya belum sembahyang lagi, imam batal langsung mengganti jadi imam, nah itu kada boleh. Kada boleh. Payam tani'ul istikhlaf mutlak kada boleh. Lain hal Allahu Akbar, imam di belakang juga Allahu Akbar, maikut sudahnya, maikut sudah, imam batal maju, nah itu kada jadi masalah karena sudah maikut, sudah sembahyang inya. Sama halnya kalau kita ke masjid atau ke langgar atau kemana aja sembahyang berjamaah, kita datang ke masjid, sapnya sudah hibak semuaan, hibak. Anak bakajal kada muat, saurangan di belakang makruh. Kayak apa caranya? Kita disuruh menarik nang di muka ke belakang, untuk lo suruh menarik nang di muka mengawani kita di belakang. Menariknya ini apabila menariknya sesudah kita mengangkat takbir, jangan sebelum mengangkat takbir. Nah, kalau kita menarik sebelum mengangkat takbir, orang dikurbanakan ngarannya di muka kurban ke belakangnya, kada ada kawan sorangan sawar satu mat. Jadi kita mesti takbir dulu. Ini sab sudah hibak, datang kita sorangan di belakang. Maju bakajal kada muat lagi, sorangan di belakang Allahu Akbar. Nah hanya tarik yang di belakang, yang di muka, hanya gatuk yang di muka ke belakang. Kita sudah mengangkat takbir, jangan kita datang latih pindah hibak tarik langsung nah itu kada boleh ini tuh. Kita belum mengangkat takbir lagi, jadi takbiratul ihram dulu. Sama ini menggantikan imam nih, mesti kita sudah takbiratul ihram. Yang kedua wa ayyakuna ba'da iqtidaihi fi qiyamir rak'atil ula aw fi ruku'iha wa yasihul istikhlaf wa tahsulu lahul jumu'atu wal qaumil musallin. Bahwa adalah dia sesudah mengikutnya
pada berdiri rakaat pertama atau rukuk rakaat pertama, maka sah menggantikan dan hasil bagi dia Jumat dan bagi jamaah yang sembahyang. Ini sembahyang Jumat di rakaat pertama. Mengatakannya sembahyang Jumatnya 2 rakaat, kalau pertama kedua itu lain hukumnya. Ini sembahyang Jumat di rakaat pertama. Ini sudah mengikut imam. Ikut imam. Tuntung baca Fatihah, batal imam. Maju ini. Sah ini. Sah. Yang di belakang pun sah. Kada perlu di belakang memperbaharui niat, kada perlu. Cukup sudah niat nang di awal itu. Cukup niat nang di awal. Atau rakaat pertama rukuk imam. Rakaat pertama rukuk imam. Nang di belakang rukuk. Pas rukuk batal imam. Maju mengganti di muka. Nah, ini sah juga. Dan sah nang di belakang semua. Kada perlu memperbaharui lagi nang di belakang niat mengikut imam nang ini pulang, kada perlu lagi. Cukup sudah niat nang pertama. Kalau pengganti ini, si pengganti ini, apakah yang baca Fatihah atau kada? Nah, ini yang perlu juga. Misalnya kan kita di belakang mendengarkan imam baca Fatihah, kita mendengarkan. Waladhdallin, amin, batal imam. Imam batal. Kita maju menggantikan, tak maju. Kita ini belum baca Fatihah lagi. Karena kita masih mendengarkan imam, tadi masih mendengarkan imam. Kita belum baca Fatihah. Nah, baca Fatihah. Baca Fatihah. Kalau kita sudah membaca Fatihah, imam baca surah Sabbihisma rabbikal a'la, nah kita baca Fatihah. Parak habis Sabbihisma rabbikal a'la, batal imam, kita maju. Kita sudah membaca Fatihah tadi kan? Ada usaha lagi baca Fatihah, sambung lagi. Sambung surahnya, surah apa tadi? Tuh, kalau kita sudah membaca Fatihah. Ini perlu diketahui nang lagi di belakang imam sembahyang. Nah, kayaknya batal selanggaran sama segitar mungkin bisa mengganti nih. Jadi nang waktu judisab di belakang imam, ini orang-orang yang sudah ahli dalam hal langkah ini. Langkah 3, ayyakuna ba'da iqtidaihi. Ini masalah yang ketiga, bahwa adalah dia sesudah mengikut imam. Wa ba'da ruku'ir rak'atil ula, dan sesudah ruku' rakaat pertama, walau bi'atidaliha, sekalipun pada i'tidalnya, bayahrumu alai, haram atasnya menggantikan. Ini imam sudah i'tidal dari rukuk pertama. Imam sudah i'tidal dari rukuk yang pertama. I'tidal. Datang kita, Allahu Akbar, 4 imam. Batal imam, kada boleh kita mengganti. Kenapa? Karena kita ini sudah keluputan rakaat pertama. Nang mengganti ini mesti orang nang 4 rakaat pertama mulai awal dari imam. Jangan kita nang menggantinya. Langkah 4, ayyaka ba'da an adraka ruku' as-saniyah rak'atis saniyah wa sajdataiha fastakhlafahu bi tasyahhud fa inda Ibnu Hajar la yudrikul jumu'ata bal yutimmuha zuhra wa inda Ramli wal Khatib wa Syekhul Islam yudrikuha fa ya'ti bi rak'atin. Bahwa jatuh dia menggantikan itu sesudah dia memperdapati ruku' rakaat yang kedua dan kedua sujud rakaat nang kedua. Dia menggantikan si imam itu pada tasyahud akhir. Tasyahud akhir si imam. Datang kita, Allahu Akbar, duduk, batal imam. Nah, kita gantikan imam, kita sembahyang zuhur 4 rakaat. Sembahyang zuhur 4 rakaat.
Wa indar Ramli wal Khatib, menurut Ramli dan Khatib dan Syekhul Islam, yudrikuha, dia memperdapati akan Jumat, fayati birakaatin, maka dia mendatangkan dengan 1 rakaat. Nah, ini mengganti masalah sembahyang Jumat. Dan masalah mengganti imam ini, kita mesti maju, walaupun sedikit maju, sekilan enggak daripada makmum. Dan berdiri, umpamanya kita rahatan tasyahud akhir, batal imam, bekisut lagi tak muka, kada berdiri, tak berdiri, melangkah selangkah, cukup sudah, duduk tasyahud akhir pulang. Atau rahatan kita rukuk, batal imam, kita mengganti bermaju rahatan rukuk itu kada mau kayak itu, berdiri dulu, maju hanya rukuk. Jadi mesti berdiri menggantinya itu. Sanian yang kedua, tadi masalah Jumat, al-istikhlaf fi ghairil jumu'ati, menggantikan imam pada bukan Jumat. Lahu halatani, ini 2 keadaan. Ayyastakhlifa ba'da hadasil imam, dia mengganti sesudah berhadas imam. Fihi tafsil, ada perinciannya. Illam yukhalifil khalifatu al-imama fi tartibi salatihi karrak'atil ula awisaniyah fir rubaiyah fayajuzu boleh. Sembahyang nang kada Jumat, sembahyang biasa. Jika tidak menyalahi si pengganti akan imam pada susunan sembahyangnya, seperti rakaat pertama atau ketiga pada sembahyang 4 rakaat, nah boleh. Sawaun ajaddadal makmumun, sama ada memperbaharui si makmum niat al-qudwah, akan niat mengikut amla atau tidak. Yang kedua, wa in khalafal khalifatul imam fi tartibi salatihi, jikalau menyalahi si pengganti akan imam pada susunan sembahyangnya, kasaniyah awir rabi'ah, seperti rakaat kedua, rakaat keempat, aw salisatil maghrib, atau rakaat ketiga maghrib, nah fayajuzu boleh. In jaddadal makmumun, jika memperbaharui si makmum niyatal qudwah, akan niat mengikut. Wa illa, jikalau makmum tidak memperbaharui niat mengikut, fala yajuzu, tidak boleh. Yang ketiga, ayyak tadi al khalifah, bahwa mengikut si pengganti itu bil imam, dengan imam, qabla hadasihi, sebelum hadasnya. Mengikut si pengganti dengan imam sebelum berhadas imam, fayajuzu mutlakan, itu boleh mutlak. Wa inna ma yajuzul istikhlaf, hanya saja boleh itu mengganti idalam yang faridil makmumun, bila tidak bersendirian si makmum biruknin, dengan rukun, walau kaulian, atau walaupun rukun kauli. Wa illa, jikalau tidak, imtana apil Jumat, tertegah pada Jumat mutlakan mutlak, wa fi ghairiha, dan pada selain Jumat, biniyat iktidain, dengan niat iktida. Ini mengganti, ini lawas jaraknya, imam batal. Kalau tidak menggantinya ada. Sudah berjalan rukun sebuting terlalui sudah, hanyar ada nang mengganti. Nah, ini si makmum mesti berniat bahasa mengikut nang hanyar ini. Artinya antara batal imam itu lawan nang mengganti ini lawas sampai berlalu 1 rukun, walaupun rukun kauli. Nah, kalau ada yang menggantikan si imam, si makmum di belakang ini mesti ma'asai pulang niat mengikut si imam ini. Amun nang normal aja kada jadi masalah. Nang jadi masalah mun sembahyang kita lawan imam belain. Ini nang alih. Kita masbuk 2 rakaat. Imam sudah 3 rakaat. Kita masbuk, imam batal, ini ngalih mengganti. Kalau sembahyang nang kayak biasa ini, kita mau ikut imam batal, ganti langsung. Nang di belakang kada perlu menambah niat, kada perlu. Jika si pengganti ini belum melakukan bacaan Fatihah, lakukan bacaan Fatihah. Kalau sudah, cukup menyambung surah ada. Ada ngalih itu.
Kemudian babu salatil aidain, sembahyang hari raya, ay salati aidail fitri wal adha, sembahyang dua hari raya fitrah dan adha. Wa salatu idil adha, sembahyang hari raya kurban, afdalu, lebih afdal daripada sembahyang hari raya fitrah. Liwurudiha, karena mendatangnya itu salat idul adha fil Quran, dalam Quran, bi qaulihi ta'ala fasalli lirabbika wanhar. Hukmuha, hukum sembahyang idul adha, idul fitri, sunnatun, sunat. Bal hiya, bahkan itu sembahyang hari raya, abdalun nawafil, paling abdal sembahyang sunat. Wakila, dikatakan orang, innaha, sembahyang hari raya, fardu kifayah. Wa indal imami Abi Hanifah, menurut Imam Abi Hanifah, wajibatun, sembahyang hari raya hukumnya wajib. Waktuha, waktunya sembahyang hari raya, min tulu'is syamsi, daripada terbit matahari, ila zawal, sampai tergelincir, pukul 6 sampai pukul 12. Min yaumi idul fitr, daripada hari raya idul fitrah, al awal min syawal, wa min yaumi idul adha al ashir min dzulhijjah, 10 dzulhijjah. Mun sembahyang hari raya yang bajuhur, qadaan ngarannya, qadaan, waktunya sudah habis. Ini sembahyang hari raya pukul 6 sudah boleh sampai sebelum tergelincir matahari. Sunanuha, sunat-sunat sembahyang hari raya, ta'khiruha, melambatkan sembahyang hari raya, ila antar tafi'a, sampai terangkat matahari, qadra rumhin, sakadar tumbak. Kan terbit matahari jam 6 misalnya, jangan langsung mah itu sembahyang hari raya, nah tunda seberapa jam, nah itu sunat. Walaupun sudah boleh, tapi sunat ditunda. Sang 7 kah misalnya, sudah masuk jam 7 kah, nah itu sunat. Yang kedua, sunat fi'luha, memperbuat sembahyang hari raya bil masjid, di masjid. Ini tasa, jika masjidnya ganal. Wa illa, mun masjidnya kada muat, fi ghairih, pada lain masjid, di lapangan, di mana terserahnya. Watakiful huyadu, dan berhenti perempuan-perempuan yang haid, bibabil masjid, di pintu-pintu masjid, ya semakna khutbah, mendengarkan khutbah. Ini sembahyang hari raya ini, bini-bini yang haid pun disuruh jompat ke masjid, disuruh jompat ke lapangan. Cuma kada sembahyang, ada mendengari khutbah. Kalau di masjid, jangan masuk masjid, cukup di luar masjid, bini-bini yang haid. Yang ketiga, disunatkan ihya'u lailatihima, menghidupkan malam hari raya itu bil ibadah, dengan ibadah. Yang keempat, al-ghuslu, mandi disunatkan. Wa yadkhulu, masuk min muntasafil lail, mulai tengah malam hari raya sudah sunat mandi. Kalau sembahyang mandi Jumat itu mulai subuh. Kalau mandi hari raya mulai tengah malam sudah masuk waktunya, jam 1 malam. Nah, saja aku mandi sunat hari raya Idul Fitri lillahi ta'ala, nah boleh. Yang kelima, disunatkan at-tatayyubu wa tazayyun, berharum-harum, berhias-hias pada hari raya itu. Pada hari raya sunat berharum-harum, berhias-hias. Lil qaid, bagi nang diam di rumah aja sunat. Wal kharij, nang pacang ke masjid sunat juga. Wal kibar, nang tuha, wasigar, kakanakan, samuan sunat. Pada hari raya itu berhias dan berharum-harum. Sawaunil musalli minhum wa ghairuh, baik nang sembahyang hari raya atau nang kada sembahyang hari raya. Parahatan haid sunat juga berhias-hias, parahatan garing sunat berhias-hias, walaupun kada kawa sembahyang hari raya. Wa yusannu khurujul ajuz, disunatkan keluarnya perempuan-perempuan tua. Wa ghairi zawatil hay'ah minan nisa, dan perempuan-perempuan yang kada mempunyai keadaan baik. Disunatkan keluar perempuan-perempuan tua, perempuan-perempuan yang kada mempunyai keadaan nang baik. Keluar bisiyabin badilah, dengan pakaian nang usang. Kan tadi sunat ke masjid, sembahyang hari raya, atau ke lapangan. Perempuan haid pun disunatkan.
Cuma nang sunat itu perempuan-perempuan nang sudah tua dan perempuan-perempuan nang kadang mempunyai keadaan nang baik, nang kadang mempunyai kecantikan nang baik, kadang mempunyai keistimewaan perempuan biasa artinya. Nah itu sunat. Wa amma syabah itu pun sunat dengan keluarnya dengan pakaian-pakaian nang buruk, pakaian-pakaian nang usah. Wa amma syabah adapun perempuan nang masih muda, wa zawatul hay'ah perempuan nang mempunyai kecantikan, kelebihan, keistimewaan, fayukrahu lahunna dimakruhkan bagi mereka hudurul aidain umpat sembahyang hari raya. Perempuan yang masih muda, perempuan yang mempunyai kecantikan, kelebihan, keistimewaan itu makruh umpat sembahyang hari raya. Wa salatuhunna fi buyutihinna sembahyang di rumah afdalu lebih afdal. Kalau usaha masjid, kalau usaha lapangan pahalanya tagana sembahyang di rumah. Sembahyang hari raya di rumah kayak apa? Biasa aja. Usalli sunnatul Id Idul Fitri rakaatain lillahi ta'ala. Aku sembahyang sunat hari raya fitrah 2 rakaat karena Allah. Nah, sembahyang kayak biasa. Maksudnya ada bertakbir yang banyak nanti cukup aja. Nah lebih baik macam itu bagi bini-bini yang masih muda atau yang mempunyai hay'ah tadi. Nang keenam al-bukur li ghairil imam, bersegera bagi bukan imam. Nang ketujuh al-masyu ilaiha, berjalan kepada sembahyang id, zahaban perginya, warruju'u bitarikin akhar, buliknya jalan lain, aksara yang lebih pendek, yang lebih parat. Jadi disunatkan kalau kita ke musalla, ke masjid, ke langgar, ke lapangan, kalau dari rumah kita tuh ada 2 jalan menuju tempat itu, paraannya jalan yang jauh, bulikannya jalan yang teparak. Lianna ajal zahab a'zam, karena pahala tulaknya lebih besar. Fayundabu tatwiluhu, sunat menjauh memanjangkannya. Liyak sural ajru, agar banyak pahala, dikasratil khuta, dengan banyaknya melangkah. Waliyustafta, dan agar dimintai orang fatwa, in kana min ahlil ilm, jika dia ulama. Wa yatasaddaqa fihima, dan sunat bagi dia bersedekah pada kedua jalan itu. Waliyashhada lahu tariqani, agar menyaksikan bagi dia 2 jalan. Jadi kayaknya di akhirat jalannya jadi saksi, jalan yang kita jalani nih. Jadi kita ke masjid, ke Jumat, jalan yang terjauh paraannya, kayaknya bulikannya jalan yang taparak, supaya kedua jalan itu dirasai. Nang ke-8 disunatkan juga ta'jilu salati idin nahar, menyegerakan sembahyang hari raya kurban bi awali waktiha, di awal waktu, likai yattasi'a waktul udhiyah, agar luas waktu kurban ba'da shalah, sesudah sembahyang. Jadi sembahyang id kurban itu sangat 7 kah? Lebih bagus. Nang ke-9 ta'khiru salati idul fitr ila irtifa'is samas qadra rumhain, sunat melambatkan sembahyang Idul Fitri. Nah, Idul Fitri dilambatkan sampai terangkatnya matahari sekadar 2 tumbak, kira-kira 32 menit. Misalnya terbitnya matahari jam 6, jam 6:30 lewat, nang baik Idul Fitri. Kalau Idul Adha sebelum 6:30. Likai yatasi'a waktu ikhrajil fitrah qabla shalah, supaya luas waktu mengeluarkan fitrah sebelum sembahyang hari raya. Nang ke-10 al-fitru qabla salatil idul fitri, sunat makan pagi sebelum sembahyang idul fitrah. Sebelum turun sembahyang idul fitri, sunat kita makan bisukan dahulu. Wal abdal ayyakuna bitamrin, makan tamar, witran ganjil. Likai yamtaza yaumul id, agar terbida itu hari raya, amma qablahu, dari yang sebelumnya, bil mubadarah, dengan bersegera, bil akli, dengan makan. Nang ke-11 al imsak min tulu'il fajri fi idil adha, bertahan, jangan makan pagi, jangan minum, sunat dari terbit fajar pada hari raya kurban, hatta yafruga, sehingga tuntung, min salatil id, sembahyang hari raya kurban. Wayan hara, menyembelih, wayakula, makan, min udhiyatihi, dari kurbanannya.
Kalau hari raya kurban nang sunatnya itu begitu subuh jangan makan jangan minum lagi sampai kita kena menyembelih kurban, sampai memasak dagingnya, hanyar makan dagingnya. Nah di situ itu kalau hari raya kurban sunat kayak macam itu. Kama qala sahibu Saffatiz Zubad wa sunna min qabli salatil fitri, sunat sebelum sembahyang hari raya fitrun, makan pagi. Kadal imsak, demikian pula sunat jangan makan jangan minum hatta nahari, sampai kurban, itu untuk hari raya kurban. Nah, kemudian kaifiyatu salatiha hiya rak'atani yusannu bihi. Hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam, al-Fatihah. Shiratal ladzina an'amta alaihim. اللهم صل على سيدنا محمد سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين اللهم صل على سيدنا محمد في الوقت الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد في نبي المرسلين اللهم صل على سيدنا محمد في النبيين اللهم صل على سيدنا محمد في نبي الأولين برحمتك يا محمين يا الله كم رحمن رحيم استجب لكم يا الله ببركة مثل الحرم في مكة ببركة مدينة في الضرابة يا الله كم رحمن رحيم ببركة مثل الحرم في مكة يا رسول الله أنت بالرحمن استبادل برحمتك ببركة النبي محمد صلى الله عليه وسلم في المدينة المنورة السلام عليك يا رسول الله وبركاته محمد صلى الله عليه وسلم السلام عليكم السلام نكناك الملك دونك بعتك برحمتك يا محمين الله يبارك ثم إلى الحب محمد الدين ولا أنه يحيي من الله والعدد بغاتك وعيسى كريم محمد معجم عيسى فتيجي بفكر العسى وجبت تيمة برحمتك يا محمين ثم إلى الرب جبر ساتك من سوق من فايس عبدك أجرياني من الله وجبني مسلم سيمة برحمتك يا محمين ثم إلى الرب علي محمد العليم سنة هاتي سيف الله سيمة تفرطك ولا دعاء عليم هاتي رسول جميع مسلم سيمة برحمتك يا محمين ثم إلى الرب فقرت العيد سادانيا بالعلم مقدم كنت في حج من الله والحدث سوادي ومحمد معجم عيسى الله يجب سيمة برحمتك يا محمين أبي مسلم عيد سنة فتجكيتا أبي محمد عيد سنة رضي الله تعالى في أمره وتوفج وتيم الجدنا في حبيب أحمد بن عبد في تاريخ العينات والشربة رضي الله تعالى جميع المسلمين سيمة برحمتك يا محمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على نور الأنوار وسيل الأسرار وترياق الأخيار ومتحب بالأسرار سيدنا ومولانا محمد المهبار وآل الأطهار وأصحاب الأحياء عدد نعم الله الظالم اللهم صل على نور الأنوار وسيل الأسرار وترياق الأحيار ومتحب بالأسرار سيدنا مولانا محمد المهبار وآل الأطهار اللهم صل على نور الأنوار وسيل الأسرار الأحياء ومن يسأل سيدنا مولانا محمد وسب الأحياء ذات الله يداهي ربنا ربنا إنك عليم وتقعين إنك تتوب رحيم ربنا سلم وتقعين تتوب رحيم ربنا لا مسألك من العاجلين اللهم بقيت من الشيخ محمد اللهم بقيت من الشيخ محمد واستر أمة الشيخ محمد وارحم أمة الشيخ محمد واذكر نعمة الشيخ محمد صلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وسيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وسيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وسيدنا محمد ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار يا عزيز يا فارع يا نعيم يا مقيم قهر برحمتك يا محمين صلى الله ربنا على المبين أحمد مصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين صلى الله ربنا على المبين أحمد مصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين صلى الله ربنا على المبين أحمد مصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون أم يصفون السلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.